Чӑваш Республикинчи общество транспорчӗпе ҫынсене турттаракан патшалӑх предприятийӗсем кӑткӑс лару-тӑрура. Пысӑк парӑма кӗрсе ӳкни ҫитес вӑхӑтра йывӑрлӑхсем кӑларса тӑратма пултарать. Ҫавна май мӗнле мерӑсем йышӑнма пултарнине право енӗпе ӗҫлекен координаци канашӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ҫынсене автотранспортпа турттаракансем тупӑшсӑр ӗҫлеҫҫӗ, кивҫен те сахал мар укҫа-тенкӗ илнӗ. Чӑвашавтотранс предприятин кредит парӑмӗ 177 миллион тенке ҫитнӗ. Шупашкарти троллейбус управленийӗ ҫут ҫулта тӑкакланӑ укҫи тупӑшран 54 миллион нумайрах, парӑм укҫи 80 миллион тенкӗ. Ҫав шутра ҫурри ытла электроэнергишӗн. Ҫавӑнпа та ҫутӑпа тивӗҫтерес ӗҫе чарса лартма та пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти троллейбус транспорчӗн управленийӗ вара ҫулталӑк ҫурӑ тупӑш укҫи илеймест. Предприяти пуҫлӑхӗсем республика бюджетӗнчен пулӑшу кӗтеҫҫӗ. Анчах Михаил Игнатьев ҫак йывӑрлӑхсене май килнӗ таран хӑйсене татса пама хушрӗ. Нумай чухне ку ҫирӗп йӗрке пулманнипе ҫыхӑннӑ. Ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ куракансене турттарнине кирлӗ пек шута илмеҫҫӗ. Пӗр еннелле каякан маршрутпа ҫӳрекенсен йышне чакарнӑ чухне ҫынсен транспортран куҫса лармасӑр ҫӳреме май хӑвармалла. Тӗп тӗллев, транспорт нумай ҫын вырнаҫмалли пултӑр. Ҫынсене турттарас ӗҫре паян йывӑрлӑх ҫук. Пысӑк конкуренци. Ӳпкевсем ытларах «Газель» йышши пӗчӗк автобуссемпе турттаракансем пур саккуна пӑхӑнманнипе ҫыхӑннӑ, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Унсӑр пуҫне канашлура республикӑн экономикине япӑх витӗм кӳрекен самантсене пӑхса тухрӗҫ. Йӗрке хуралӗсем юлашки ҫулта финанс пирамиди мелӗпе ӗҫлекен 31 организаци тупса палӑртнӑ. Пӗр миллиард та 400 миллион тенкӗлӗх иккӗленӳллӗ тӗслӗхе тытса чарнӑ. Ҫав вӑхӑтрах республикӑра 162 пин ҫын шалӑва конвертпа илсе тӑрать. Михаил Игнатьев йӗрке тӑвассипе тата та ҫирӗпрех ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Шоклев.